Khatkhati raikom saikhi atum pen ihum Gypsy along drugs gram 576 an kenep ponlong. Nijang Karbi Anglong Tilihor Committee Hall along sai chotiki arat atum aphan ason ason ahormu keron pon. Chinthong Constituency Amsor Hithi Singdoloi along APHLC Women Wing keseng pon. KAAC atum pen Chokihola Assistant Engineer PWD Road Division asai hem kelang kepangkre ave ajok non abangke barak thang anpinlo. Ding A Picture Productions ahin pen kabonda pon Birla pu aruve Karbi Lun Kamarjan aphan non mohor nep pon bomlo. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Raikom saikhi atum pen seme keton kelang asai kedeng ver ajoksi Rakhi Biha Klembang lapen Ongdung Rakhi seme nep ponlonglo. Bonseme tangka kejoi longver nangji pu kar-i atum ke-ong munak ajoksi Rakhi Biha Klembang atum pen seme aphi ongjum pu asonsi mandetlo. Kenep kangnang atum tong un ma mate Rakhi Biha klem tong un ma pusi kachingbai asonsi mandet asonsi nonke thek ponlonglo. Lapuson thakthaksi Paipai niphai 8 arni seme Khatkhati raikom saikhi atum pen keduk achorok tok ajoksi raikom saikhi atum pen joijoi pen birta kelongdun pen ateng pensi ASP Security, OC Bokajan, OC Khatkhati, PS staff lapen C20 CRPF Bokajan atum pen Khatkhati Police Station keparlo pon Jaluk Pukhri along keton kelang lapen kiri kekruk asai deng kedeng pom apor ahut ihum Gypsy registration number NL07CC 0629 along kiri kekruk asai deng ponsi sabon hom 45 an long ponlo. Labangso sabon ahom along Rakhi ahormu mate heroin gram 576 an long pon. Labangso Rakhi ahormu mate heroin pen kachenang chek abangphu atum S Sylvie Jo John Tro, arta ningkan 30 lapen Rupa Iro, arta 24, labanghini seme Senapati District asor pusi pangthek pon. Rakhi ahormu lapen banghini atum kachenang chek abangphu atum aphan seme raikom saikhi atum pen chepari deng ponsi sai aron ateng pen klem ponlo. Paipai niphai 8 arni Nijang Karbi Anglong angkang lakha 8 Hamren NC constituency local MAC mate EM Molsing Timung methang arat atum keklem kedam kesung thekdun longsi Paipai niphai 8 arni rat atum aphan sok ketok a-machine, jangthu kesor a-machine, sok muna kipi a-machine, lapen ke fisheries along lang-ok kepangreng atum aphan seme lang-ok aso seme keron pon ajai mek pado pon. Kaprek kaprek a-machine pen keron pon lapen lang-ok keron pon amei along sitame aluhi aman pen local MAC mate EM Molsing Timung, Jengkha Municipal Board a-chairman Sarsing Phangcho, Hamren VDC a-chairman Mohon Rongphar lapen kaprek kaprek man pen kedum ta chetongdunsi labangso keron pon ajai mek mesen pen pachun pon. Sai chotiki det arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kangthur ponji aphan pu bor-i ponsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kerap kepajir pon ahormu pini ron pon longlo. Lapen labangso amei along chetongdun kelongdunde ahormu an seme puthot kipi pajir pon lapji aphan seme bor-i ponpo pusi local MAC mate EM Molsing Timung pen pachini pon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Autonomous Council pen nangpi ahormu keron, ok aso keronlo, lapen solar do, lapen pump set do, lahai ahormu non kheti bati kechoklem atum aphan lahai ahormu keron apa program. Lapen ke belek belek ahormu do, ladak pump set ta dolo, solar ta dolo, ok aso ta ronlo, lahelo program abang, tini program abang. Sir, ladak tel hora dolo ketang terek abang ko-an si ketang kepaprap un-e la. Dak lake council pen si pi mati gute ta. Council pen kipi ahormu si dak keron belek program si. Self help group atum aphan bo sir? Ha? Ko-an a self help group aphan si ron pon sir? Labang ke self help group atum aphan mane kali lake, komat ma needy person, adorkar atum aphan. Hala self help group atum aphan belek. Alang ok aso ta ke mane pukhuri kedo atum aphan. Dak la local committee atum do, lapen mondol atum do, latum select lo, komatsi pukhuri kedo ma. Lapen Amrit Sarovar. Ek number ke Amrit Sarovar kedo atum aphan. Lapen second ke ako komane pukhuri dolo, ok pangreng ahubidha do pute latum aphanlo. Lapen ke non la solar. Solar abang ke nidi komat mane la solar ke mege chethor aphan kali labang ke. Lake pipe lang. Adung ahidi do nangpo, lapen ahem adung nangpo. Laso lo pulo tangte latum aphansi main ke ahidi do nangji. Athe lake mege chethor, mege chethor lake second purpose, first purpose lake kheti bati aphan lang aphan ahubidha aphan. Lasi komat alongle kedo abang. Alongle kedo abang, pen ahem dung nai, ahidi pulo tangte bang chohu pondet ti. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo pon Chukila Assistant Engineer PWD Road Divisions asai hem along KAAC atum pen kelangdun kepangkre ave ajok non abang ke labangso asai hem barak thang lapen pangram su-an pinlo. Labangso asai hem a-campus mate angkang pangrumpet pen 25,000 an susi pusi rat atum pen pachini pon. Labangso asai hem labang ke Karbi Anglong Autonomous Council along Congress atum chari bom ahut kimrang pon chot pen non Parivartan sorkar atum pen kekelang pon pede khangjangsi labangso asai hem ke barak thang an pinlo. Labangso asai hem along office staff atum kangni ponji aphan seme table chair sa aveset lapu ando barpi barso kachitiji lapen paisong mate boundary wall lapen office staff atum kangniji adim anta non abang ke avepin khangjanglo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen labangso asai hem aphan ardi kipi pon pen puthot ave kerui pen keselam ponji aphan akenangsot pusi hadak kedo arat lapen labangso asai hem along keklem bom atum pen seme kechoningri pedo pon. APHLC rat chari along so-arloso atum pen seme jakong horang kipidun pen labangso rat chari la-ansi pangtang pon thuji aphan pura APHLC Women Wing atum pen seme sai keklem kedam pen an chepaduk pon tanglo. APHLC Women Wing atum pen sai keklem kedam kechepaduk lapen rat atum mate so-arloso atum pen seme labangso APHLC Women Wing aphan ning achethe lapen ning achingsam kedo ajoksi APHLC Women Wing atum pen seme ingdang pon bom tanglo. Keklem bangphu bangphi pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Khei si kethe. Karbi Anglong East West Dima Hasao pihai nang ma? Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. To. Kedamtang Paipai niphai 7 arni West Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo pon Lower Chinthong Amchor Hithi Sing Joloi along APHLC Women Wing aro keseng asai kereng pon. Labangso APHLC Women Wing keseng pon amei along alihi aman pen APHLC Vothatlangso ameiphu Bikram Hanse, APHLC Chinthong constituency ameiphu Lokhiram Teron, Women Wing APHLC Hamren constituency advisor Sangpi Kajol Rongpipi, APHLC Women Wing Central Committee chunbangpi Sangpi Rita Kramsapi lapen APHLC Women Wing along kaprek prek arpu kedo klembangpi atum ta chetongdunsi labangso APHLC Women Wing keseng mesen pen pachun pon. Nelitum Chinthong constituency along Women Wing a secretary kedengdun mate kopi ajoine si nangli APHLC along kekroi kedodun nangli ahin pen thihek pen nangpachini ponji ma? Oh, neli ahin pen nangpachini ke lahelo, APHLC atum ke lake longle havar hapat kehang lapen ke aso aso arni aphan ringmesen nangji, ringdoksen nangji pu akemang kedo apotsi pini arni ladak dak Chinthong along vanglo lapen ke ladak a Women Wing nangkeseng lake neli ta ning aronglo, athema lahai alam akam longri longpat aphan kamatha pen kachipiduk ajoine si ladak pini arni alanglitum vang pen Women Wing nangsenglo. Lasi neli ta labangso mo arni si arni ke labangso APHLC asong jongsi haidet pulote khei atum ringdok ringni dolongji, Lapen ke mo isu isu arni ta ringmesenji pu kachini pensi neli ning kachethe pensi labangso arpu ta dengdunlo. Si August 2023 ladak parjaponlo, lasi ladak kaparjapon ke ladak so-arlo ladak ingtangkring pen APHLC along pinso kachesong along so-arlo atum ta ingtang nangji pusi nelitum Central Women Working Committee ahin pen nelitum ladak LA lapen CC, PS do-an pen ahin ahin pen nelitum chingrum iksi pini nelitum ladak vang iklo. Lasi nelitum ladak pathirponlo lapen ladak ansose arpu abangke alanglitum abang President Secretary Chinthong alanglitum abang arpu puthot piponthupo lapen mo ladak arpu piponthu-etlo pulo tangte mo la full fledged ahut alanglitum pen puthot chingki chethanponthupo. Lapen Ding-epik jerk pen kabondapon nanglele dungdo pu Karbi Lunkan Arjan rat aphan paklangpondet pen aphi non puthot Birla Ruve pu alunkan arjan sitame non mohor kenepon pangchengponbom tanglo. Serang rang ode. To, to, chengbomlo mat sermon. Thala ingai sermon. Bangso Lunkan Arjan along kecheparjandun abangphu bangphi atum labangke Sermon Terang lapen Protima Teronpi atum aphansi puthot mohor sitame thekpon thulongpo. Lunkan Arjan along sitame lunsepo Somjit Teron, music Sem Teron, producer Alvin Bey, producer manager Rakesh Killing, simi photographer Dilip Terang, makeup artist Rupjili Terangpi, PO pen editor Sermon Terang, director story concept Samson Terang, aerial Erwin Bey, costume Jyoti Beypi lapen Gita Ronghangpi, graphic designer Kamsing Bey atum pensi labangso ason ponlo. Pini birta abangke la-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.